Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji selalu dan kembali terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan pada kita seberataan, sehingga dipertemukan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan membawa pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Uqudul Lujain. Hikayatun, qala Abdullah Al-Wasiti, ra'aitu imra'atan ala Arafat wa hiya taqul, "May yahdillahu fama lahu min mudil, wa may yudlilillahu fala hadiyalah." Fa'alimtu annaha dallatun, faqultu, "Ayyatuhal mar'ah, min aina aqbalti?" Qalat, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Fa'alimtu annaha minal maqdis, faqultu, "Malladzi ja'a biki?" Qalat, "Walillahi 'alan nas hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Faqultu, "Alaka zauj?" Qalat, "Wala taqfu ma laysa laka bi ilm." Faqultu, "Atarkabina ba'iri?" Qalat, "Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhullah." Falamma aradat ar-rukuba qalat, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim," fa'aradtu anha. Falamma rakibat qultu, "Masmuki?" Qalat, "Wadhkur fil kitabi Maryam." Faqultu laha, "Alaka aulad?" Qalat, "Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub." Fa'alimtu anna laha auladan. Faqultu, "Ma asma'uhum?" Qalat, "Wa kallamallahu Musa taklima. Wattakhadallahu Ibrahima khalila. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard." Faqultu, "Fi ayyi mawdi'in atlubuhum?" Qalat, "Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun." Fa'alimtu annahum adillatur rakbi. Faqultu, "Ya Maryam, ala ta'kulina syai'an?" Qalat, "Inni nadhartu lirrahmani sawma." Falamma wasalna ilaihim wa ra'auha bakau, qalat, "Fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila madinati." Al-ayah. Fasa'altuhum anha faqalu innaha dhallat mundhu thalathati ayyam wa qad nadharat an la tatakallama illa bil Qur'an. Dikisahkan oleh Imam Abdullah Al-Wasiti. Suatu hari ujar sidin, aku berjumpa seorang ibu-ibu, seorang perempuan, ala Arafat, di dekat padang Arafah di Makkah. Wa hiya taqul, ibu-ibu tadi yang aku lihat, jar sidin, sambil bapandir, membaca sesuatu. "May yahdillah fama lahu min mudil." Ayat Al-Quran dibaca sidin. "Wa may yudlillah fala hadiyalah." Yang kalau diterjemahkan ayat ini artinya, siapa orang yang diberi hidayah oleh Allah, maka tidak mungkin ada yang bisa menyesatkannya. Ayat kedua, "Wa man yudlillah fala hadiyalah." Siapa orang yang disesatkan Allah, maka tidak ada yang bisa memberi petunjuk baginya. Jadi dua ayat ini diulang-ulang oleh si ibu-ibu tadi. Diulang-ulang oleh ibu-ibu ini. Fa'alimtu annaha dhallatun. Lalu ujar Imam Abdullah Al-Wasiti, ketika itu pun aku tahu bahwa ibu-ibu ini lagi tersasat. Nah, jadi pian harus paham kondisi Makkah itu musim haji, jutaan manusia takumpulan, mulai bahari sampai wahini. Kalau sudah masuk musim haji, padat merayap Makkah itu. Muslimin, muslimat dari penjuru dunia takumpulan di situ. Terkadang dan rancak terjadi urang tasasat, tapisah rombongan tu rancak di Mekah. Ada nang bahkan berminggu-minggu tapisah hanyar tatamu baasa. Karena saking padatnya manusia. Kada usah nang jutaan ngitu, pian tuh ka Mabuun lagi expo. Hari pertama, hari kedua tuh nang biasa rami-raminya. Sudah seminggu, ya, tuyak deh urang, habis duitnya. Ketika rami-raminya itu, kadang dengan aneka macam manusia baju warna-warni, anak sorang gin kadang lapas dari tangan. Sampai harus diumumakan dulu pakai mik, hanyar tatamu. Kaya itu jua di tempat padat lain, di mall. Lagi padat-padatnya tuh nah, mall, Duta Mall contohnya habis hari raya. Habis hari raya itu, hari raya kedua, ketiga, keempat, hibak, padat merayap mall itu. Banyak nang basandal gapit. Bubuhan Hulu Sungai menghibaki. Urang Banjar muyak dah. Urang Anjir, Kapuas, Kandangan, Rantau, Binuang, Tanjung, Duhat. Ada imbah hari raya mahabisakan THR. Padat merayap, kadang tapisah kita. Apalagi di Makkah musim haji, hibak manusia. Fenomena ini terjadi di kisah ini. Ada seorang ibu-ibu wanita sorangan, kebingungan, sambil babacaan, muntung sidin babacaan, bapandir, membaca ayat Al-Quran. Siapa orang yang diberi hidayah oleh Allah, maka kada mungkin ada nang menyesatkannya. Man yudlilillah fala hadiyalah. Siapa orang nang Allah sesatkan, maka kada ada yang bisa memberi petunjuk baginya. Imam Abdullah Al-Wasiti melihat ibu-ibu ni maulang-ulang ayat itu, aku pun sadar ini ibu lagi tersasat, tapisah rombongan. Faqultu ayyatuhal mar'a min aina aqbalti? Aku pun bertanya kepada ibu-ibu tadi, wahai perempuan, dari mana pian ni datangnya? Qalat, dijawab oleh ibu-ibu, kembali lagi sidin membaca Al-Quran pulang jawabannya. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kada mau bepandir normal, ayat terus yang keluar. Setelah membaca surat Al-Isra, aku pun, jar Abdullah Al-Wasiti, tahu bahwa sidin ini dari Palestina, Baitul Maqdis. Faqultu malladzi jaa biki? Aku betakun pulang, jar sidin, wahai ibu-ibu, wahai wanita, apa gerangan tujuan pian ke Mekah? Qalat, dijawab pulang oleh ibu-ibu pakai ayat Quran pulang. Walillah 'alan nas hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Maka diwajibkan bagi manusia untuk Allah agar mereka menunaikan haji bagi yang mampu. Aku pun tahu, jar Abdullah Al-Wasiti, datang ke Makkah mulai Baitul Maqdis handak bahaji ibu-ibu ini. Faqultu alaka zaujun? Aku bertanya lagi, jar sidin, pian ada bisi laki kah? Ada bisi suami kah? Dijawab oleh si ibu-ibu, wala taqfu ma laysa laka bi ilmun. Ayat Quran pulang, yang artinya jangan ikam maumpati sesuatu nang ikam kada ketahui. Artinya kada usah menakuni lakiku. Itu maksudnya. Faqultu, aku pun berkata, jar Abdullah Al-Wasiti, atarkabina ba'iri? Handakkah pian ulun tolong? Pian kauyuhan dah kujuk-kujuk bejalan, pian naik aja ke onta ulun, biar ulun nang mihirit. Gitu nah. Dijawab oleh ibu-ibu, wa ma taf'alu min khairin ya'lamullah. Ayat Al-Quran pulang. Apa-apa yang kalian perbuat dari kebaikan, niscaya Allah mengetahuinya. Artinya hakun naik ke onta. Uyuh bejalan panat. Falamma aradatir rukub, ketika ibu-ibu handak menaiki onta, ia berkata kepadaku, jar Abdullah Al-Wasiti, qulil mu'minina yaghuddu min absarihim. Ayat Quran pulang. Yang artinya, katakanlah pada orang-orang beriman agar menundukkan pandangan mereka. Maksud ibu-ibu, ketika aku proses naik onta, jangan diitihi. Karena kadang tasingkap baju lah apa segala. Fa'aradtu anha, aku pun berpaling ketika sidin naik onta, ujar Abdullah Al-Wasiti. Falamma rakibat, ketika sudah naik ke atas onta, aku pun bertanya lagi, "Ma ismuki?" Siapa ngaran pian, wahai ibu-ibu? Dijawab oleh ibu-ibu pakai ayat Al-Quran lagi. "Wadhkur fil kitabi Maryam." Dan ingatlah di dalam kitab kisah tentang Maryam. Oh, berarti ngarannya Maryam, ujar Abdul Al-Wasiti. Nah, ini untungnya jua ngaran maambil dari Al-Quran. Coba kalau ngaran iya kadada dalam Al-Quran. Wati misalnya. Kadada ngaran Wati. Ratna, kadada. Untung ada dalam Al-Quran. "Wadhkur fil kitabi Maryam," dan ingatlah cerita Maryam di dalam kitab. Oh, berarti ngarannya Maryam, jar Abdullah Al-Wasiti. Faqultu laha alaki aulad. Aku bertanya lagi sambil mahirit nih mencariakan rombongannya. Pian beisi anak-anak kah, wahai ibu-ibu? Dijawab lagi oleh ibu-ibu pakai ayat Al-Quran, "Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub." Dan Nabi Ibrahim berwasiat kepada anak-anaknya, dan begitu pula Nabi Yakub berwasiat pada anak-anaknya. Fa'alimtu anna laha auladan. Ketika mendengar jawaban ayat ini, oh, berarti bisi anak ya. Ibu ini bisi anak-anak. Faqultu ma asma'uhum. Siapa aja ngaran anak-anak pian? Ujar Abdullah Al-Wasiti. Ini sidin ini betakun supaya mencariakan ke mana rombongannya. Qalat, dijawab oleh ibu-ibu ketika ditakuni siapa aja ngaran anak-anak sidin, wa kallamallahu Musa taklima. Pertama ayat kisah Nabi Musa, dan Allah mengajak bicara Nabi Musa. Dibaca lagi ayat kedua, wattakhadallahu Ibrahima khalila. Allah menjadikan Nabi Ibrahim sebagai kekasihnya. Dibaca ayat ketiga, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Wahai Dawud, kami jadikan engkau sebagai khalifah di muka bumi. Artinya anak sidin tiga, Musa, Ibrahim, dan Dawud. Untung ada di Al-Quran berataan. Coba kalau ngarannya Anto, Joko, ada orang ngalih. Faqultu fi ayyi mawdi'in atlubuhum. Aku bertanya lagi, ya Abdullah Al-Wasiti, ke mana kira-kira aku mencari anak pian nang betiga ini tuh? Karena sarombongan bahaji itu tapisah. Dijawab oleh ibu-ibu. Apa jawabannya? Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Ayat Quran lagi jawabannya. Dan alamat, tanda-tanda, dan dengan bintanglah mereka dapat petunjuk. Wah, jawabannya ayat Quran. Abdullah Al-Wasiti ini orang alim pintar. Fa'alimtu annahum adillatur rakbi. Ketika dijawab dengan ayat itu, aku pun tahu tiga anak sidin itu adalah pimpinan rombongan, pimpinan kafilah. Berarti nyaman aja mencari. Betakun orang banyak, tahukah ngaran Musa, Ibrahim, Dawud, rombongan dari Baitul Maqdis? Nah, tenyaman kan mengerucut dah pencaharian tuh. Faqultu ya Maryamu ala ta'kulina syai'an? Ujar Abdullah Al-Wasiti, wahai Maryam, pian sudah makan? Handakkah makan pian? Qalat inni nadartu lirrahman sauma. Dijawab pulang dengan ayat Al-Quran. Sesungguhnya aku telah bernazar kepada Tuhanku yang Maha Pengasih untuk berpuasa. Wah, artinya puasa. Falamma wasalna ilaihim wa ra'auhum bakau. Akhirnya dicari-dicari rombongannya, dapat. Ketika melihat ibunya datang diselamatkan oleh seseorang, anak-anaknya bakau, menangis berataan. Qalat fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ilal madinati. Dibaca pulang ayat Al-Quran oleh si ibu tadi. Fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ilal madinati. Utuslah salah seorang dari kalian dengan kertas-kertas ini menuju kota. Fasa'altuhum anha, aku pun bertanya lagi, jar Abdul Al-Wasiti. Aku pun bertanya lagi kepada anak-anak ibu-ibu tadi karena sudah tetamu. Apa gerangan ibu pian nih sampai terpisah rombongan? Kayak apa kisahnya? Faqalu, dijawab oleh anak-anaknya, innaha dhallat mundhu thalathati ayyam. Ibu kami ini terpisah 3 hari dah. 3 hari tapisah rombongan, kababanyakan manusia. Wa qad nadharat an la tatakallama illa bil Qur'an. Dan ibu kami ini banazar sudah kada handak bapandir kacuali dengan ayat Al-Quran. Wah, wanita solehah. Kada handak bapandir, puasa dan kada handak bapandir lawan urang kacuali dengan ayat Al-Quran. Jadi ibu-ibu nang solehah. Tsumma ba'da dzalik ra'aituhum yabkun. Lalu Abdullah Al-Wasiti melanjutkan kisah, selang beberapa hari, beberapa minggu kemudian, aku berjumpa lagi dengan anak-anak ibu-ibu tadi. Aku bertanya, karena dilihat anak-anak ibu-ibu tadi menangisan. Beberapa minggu kemudian menangisan anak-anak tuh. Fasa'altuhum, aku tanya, kenapa menangisan? Faqalu innaha fit tar'i. Sesungguhnya ibu kami dalam keadaan sekarat, garing sudah. Fadakhaltu wa sa'altuha an haliha. Aku elangi Maryam tadi nang sudah gegaringan, sekarat. Aku takuni, apa kabar? Faqalat, dijawab lagi oleh Maryam, ibu-ibu soleha tadi, dengan ayat Al-Quran, wa ja'at sakratul mauti bil haq. Sungguh datang pedihnya kematian dengan kebenaran. Falamma matat, ketika meninggal sudah Maryam tadi, ra'aituha tilkal lailah fil manam. Aku pun, jar Abdullah Al-Wasiti, melihat wanita soleha tadi di dalam mimpiku di malam hari setelah meninggal. Faqultu, aina anti? Wahai perempuan, di mana pian sekarang ini setelah meninggal? Kayapa keadaan pian? Di mana pian? Qalat, dijawab dalam mimpi nih. Menjawab pakai ayat pulang. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Sesungguhnya orang-orang bertakwa berada di dalam sorga-sorga dan sesungaiannya. Fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir, di tempat yang istimewa di sisi Allah yang Maha Mengatur. Artinya aku sudah masuk sorga, ujar ibu-ibu nih. Dalam mimpi ya tetap pakai ayat Al-Quran menjawab. Nah, kisah ini dipaparkan oleh Imam An-Nawawi Al-Bantani di sini pelajaran gasan kita. Bagaimana bahari itu gambaran seorang wanita solehah. Pian sangguplah, ibu-ibu nih, wanita zaman wahini, bernadar kada handak bapandir lawan urang lain kecuali dengan ayat Al-Quran? Kada kawa. Nang hafal Al-Fatihah wara. Nang hafal juz amma wara, itu gin tabaruhui kada barataan. Kayapa handak mengganti percakapan dengan ayat Al-Quran? Di satu sisi lawan bicara kada paham jua. Biar si biniannya wahini nih hafal Quran, tahu arti, yang dibawai bapandir pulang kada ngerti. Nah, bahari dahsyatnya ada loh perempuan soleha nang kaya itu. Perbincangan itu dengan bahasa Al-Quran aja, kada mau bahasa normal sampai meninggal dunia. Sampai dalam mimpi dijumpai pun tetap pakai ayat Al-Quran. La ilaha illallah. Nah, ini caramin gesan kita-kita nang wahini. Sampai sebegitunya seorang wanita solehah bahari itu. Ditakuni ini ada jawaban ayatnya. Karena hafal, hafizatul Quran. Ditakuni ini ada jawabannya dari Al-Quran seberataan. Tanda sidin hidupnya sepanjang umur itu dengan Al-Quran. Nah, kaya apa nang wahini? Ujar nang laki wahini nih, apa habar pian yang Inna anzalnahu fi lailatul qadr? Apa hubungannya? Nang dihafal juz amma wara. Amma yatasaalun. Bertanya apakah? Artinya jauh banar perbandingannya. Ujar nang laki, olahkan pang kopi. Qul ya ayyuhal kafirun. Kadada kaitannya. Nah, jauh banar. Sampai meninggal dunia dalam keadaan kada mau bapandir kecuali dengan ayat Al-Quran. Subhanallah. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya beliau bersabda, لا يستغفر للمرأة المطيعة لزوجها الطير في الهواء والحيتان في الماء والملائكة في السماء ما دامت في رضا زوجها. Rasulullah bersabda, لا يستغفر للمرأة المطيعة لزوجها الطير في الهواء. Sungguh burung-burung yang ada di udara memintakan ampun bagi seorang istri yang mau taat kepada suaminya. Burung-burung di udara, ujar Nabi, dengan aneka macam jenisnya, memintakan ampun kepada Allah Ta'ala untuk seorang istri yang mau taat pada suaminya. الطير في الهواء جمع طائر مثل صاحب وصحب وراكب وركب. مثل صاحب وصحب وراكب وركب. Burung-burung seberataan di udara, ujar Nabi di riwayat ini, memintakan ampun gasan istri nang mau taat lawan suami. Nah, ulun betakun pulang. Kira-kira jumlah burung-burung yang ada di udara itu berapa? Semua jenis burung. Burung walet, burung puyuh, burung hantu, burung perkutut, burung-burung lainnya ulun kada hafal. Banyak banar. Dengan jenis-jenisnya, laki dan perempuan, betina dan jantan, sabarataan itu memintakan ampun, beristighfar, أستغفر الله لفلانة بنت فلان، أستغفر الله لفلانة بنت فلان، أستغفر الله لفلانة بنت فلان. Memintakan ampun gasan istri nang mau taat pada suami. والحيتان في الماء جمع حوت وهو العظيم من السمك ولعل المراد أعم. Begitu pula seluruh ikan-ikan besar, iwak-iwak في الماء yang ada di perairan memintakan ampun pula untuk istri yang mau taat suami. Seluruh ikan-ikan yang ada di perairan memintakan ampun untuk istri yang mau taat suami. Betakun pulang ulun, ikan-ikan nang di perairan kalimatnya. الحيتان. Kira-kira berapa banyak jenis iwak nang ada di perairan itu? Iwak papuyu, iwak nila, iwak mas, iwak perak, ada lah. Iwak buntal, dan iwak-iwak lainnya di perairan. Nah, perairan pulang, الماء, mencakup laut, sungai, tambak, kolam, dan perairan lainnya. Seberataan jenis ikan-ikan itu memintakan ampun pula bagi perempuan nang mau taat suami. Banyak banar iwak-iwaknya, termasuk iwak-iwak di kolam duhat. Kira-kira kalau sebanyak itu nang memintakan ampun, habis kada dosa? Habis. والملائكة في السماء, bukan hanya di situ aja. Begitu pula jar Nabi, malaikat-malaikat di langit pun memintakan ampun bagi seorang istri yang mau taat pada suami, ما دامت في رضا زوجها, selama si istri itu berada dalam ridho suami. Selama si istri itu dalam keadaan diridhoi oleh suaminya. Artinya suaminya senang hati dengan keberadaan si istri. Selama itu pula burung-burung di udara, ikan-ikan di perairan, bahkan malaikat-malaikat di langit memintakan ampun bagi istri tersebut. Selama suaminya ridho, senang hati dengan keberadaan si istri. Nah, ini kurang apa bebinian itu tuh nah. Dan kadada pernah kami menemukan riwayat yang mirip yang dikhususkan bagi para suami nang taat pada istri. Dada. Kadada riwayat, sesungguhnya ikan-ikan di perairan, burung-burung di udara, begitu pula malaikat-malaikat di langit memintakan ampun bagi seorang suami yang mau mengabulkan hajat bini. Dada. Nah, ada justru keuntungan untuk wanita, keuntungan gasan bebinian. Kada ngalih pian handak menghabiskan dosa. Caranya bujur-bujur babakti lawan laki. Bujur-bujur pian sebagai istri berbakti lawan suami. Ngeri. Dahsyat. Luar biasa. La yastaghfiru lil mar'atil muti'ati li zawjiha at-tayru fil hawa wal hitanu fil ma wal malaikatu fis sama madamat fi ridha zawjiha. Sesungguhnya burung-burung di udara dengan segala macam jenisnya memintakan ampun bagi seorang istri yang mau taat patuh dengan aturan suami. Begitu pula ikan-ikan semuanya yang ada di perairan memintakan ampun pula. Begitu pula malaikat-malaikat di langit memintakan ampun pula bagi istri yang mau taat suami, madamat fi ridha zaujiha. Selama istri tadi berada dalam keridhaan suaminya. Selama suaminya senang hati, gembira dengan adanya si istri. Selama itu tadi, ikan, burung, malaikat memintakan ampun bagi istri. Nyaman banar binian itu. Bujur-bujur bebakti lawan laki, dahsyat timbal baliknya. Dan ingat, fadilat yang sama kadada gasan lakian. Makanya jadi lakian ini uyuh padahal. Mana sudah bacari, panat. Iwak-iwak kada mintakan ampun. Burung-burung kada mintakan ampun. Kecuali dengan cara yang lain, di luar daripada urusan rumah tangga. Semisal seorang suami pergi menuntut ilmu. Nah, itu selama perjalanan diridhoi oleh malaikat, dimintakan ampun. Tapi dalam bab berumah tangga, fadilat ampunan yang dimintakan oleh makhluk-makhluk nang jutaan tadi, itu terkhususkan untuk istri nang taat suami. Nyaman pian jadi bebinian itu. Nyaman ai pian bapandir, Bib ai, laki ulun panyarikan. Nyaman ai pian bapandir. Amun bisi laki kaya pian, nyaman ai. Laki ulun jauh banar. Sedikit-sedikit mahambat, sedikit-sedikit marangut. Kaya apa ulun handak bujur-bujur? Sabar. Bah pang ya apa lagi? Bujur-bujur pian paksakan untuk babakti. Dan ingat tarus, di balik kebaktian dan ketaatan pian sebagai istri pada suami, ada timbal balik nang dahsyat, ampunan nang dahsyat nang dimintakan oleh sekian juta ciptaan dan makhluk-makhluk Allah. Makanya bujur-bujurlah istri itu kepada suami. Kalaupun ada nang memberi muar, ada sifat-sifat laki nang maulah emosi, ingat tarus tentang fadilat ampunan tadi, supaya kita kada sarik lawan laki. Laki misalnya, suami misalnya bebarang maandak anduk, bebarang maandak baju, bah baganti baju sempak tegelempangan. Kadang muar bebinian melihat, sudah dipadahi susun baasa, baiki, tatap tegelempang handuk mbah mandi ka sana kamari. Sabar. Kalau bujur-bujur aku bebakti lawan lakiku, insya Allah dapat ampunan dahsyat. Ingatakan ja itu terus. Lalu kita tersenyum sambil memutiki sempak, memutiki anduk dan macam-macam nang tegelempang tadi. Laki tulak 2-3 jam belum bulik jua, bakawanan main futsal kah, main bulu tangkis kah. Kesal nang bini, kenapa kada bahabaran? Ditelepon kada maangkat, di WhatsApp kamana pian kada diherani, cuma di-read doang, cuma dibaca aja, kesal. Kita ingat, oh, kalau aku bujur-bujur bebakti lawan laki, insya Allah ampunan menanti, maghfirah yang dahsyat akan aku raih. Ampih sarik. Tapi pulang para istri harus paham, umumnya para suami itu punya karakter kada katuju dimuyaki. Para suami itu karakter umumnya kada katuju dimuyaki, dicereweti. Ujar nang laki, ulun handak tulak. Kamana, jar nang bini? Main futsal lawan kawan, olahraga. Atau main bulu tangkis lawan kawan. Kena bulik malam. Babaya laki tulak 20 menit atau 15 menit, mamiskol. Gerencengan HP mamiskol. Me-WhatsApp, lawaskah lagi bulik? Gas habis. Rumah mereng. Atap miris. Panci tumbus. Hanyar sampai di gedung futsal laki. Hanyar sampai gedung bulu tangkis, dimiskol, ditelepon. Kebetulan HP laki tu silent, kada bebunyi. Main ai futsal, tuntung main futsal, istirahat sebentar sambil buka HP, 25 kali miss call tidak terjawab. WA bederenten hibak. Di mana pian? Kenapa kada dibalas? Kada sayang lagi kah lawan ulun? Maka bahari bepadah sayang, ini itu, panci lah tumbus. Emoticon kisah menangis. Abut dah nang laki. Dibuka status WA bini, kata-kata hibak isinya. Aku harus bertahan walaupun suami tidak sayang lagi. Dibuka status sebutingnya, hidup mandiri harus dijalani meskipun itu sulit. Pakai foto-foto, kata-kata nang marista berataan. Tambah abut laki, bulik ai ka rumah, padahal belum tuntung main. Nah, nang kaya itu kadang lakian itu muyak, jangan jua dimuyaki. Amun sudah bapadah tulak main futsal, percayalah. Jangan macam-macam. Piannya jua sebagai suami jaga kepercayaan itu, jangan khianat sekali. Sekali ja ketahuan khianat pian, rabah waluh. Salah pian, jaga kepercayaan dari awal, jangan khianat. Biniannya pulang jangan katuju mamuyaki. Mau miss call 20 kalian, WA berenten, di mana pian, pabila bulik, ini itu, kada sayang lagi kah lawan ulun ini. Dibuka status WA-nya, kata-kata berataan diolah status. Meskipun aku sendiri, mudah-mudahan bisa menjalani. Wah. Sekarang aku tahu rasanya penderitaan sebagai seorang perempuan yang tidak dihargai. Wah. Meskipun langit runtuh, aku akan tetap menahannya. Sambil emoticon hu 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 menangis. Nang laki membuka status, oh, mana ini? Dan itu bukan solusi mengumbar perihal pertengkaran rumah tangga di media sosial, ditawakan orang lain, jangan. Nah, intinya penyampaiannya, lakian tuh kada ketuju dimuyaki. Tapi pulang lakian, ketika keluar rumah, jaga kepercayaan istri, jangan dihianati. Sekali aja pian berkhianat, ketahuan, sekalinya keluar rumah menjablay. Ada mata-mata bini, sampai ada foto buktinya. 30 tahun pian kemana-mana, teleponnya tarus kena. Video call-nya supaya pian ketahuan di mana. Siapa salah? Pian sebagai suami telah mengkhianati kepercayaan dari awal. Nah, bujur-bujur dangarakan para bujangan nih. Dalam berumah tangga akan datang, jaga kepercayaan itu. Sehingga pian pun sebagai suami ketika keluar rumah, kada dimuyaki bini di rumah. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Insya Allah kita lanjutkan di pertemuan selanjutnya. Dan mudah-mudahan dianugerahkan rasa semangat terus dalam menuntut ilmu. Amin, amin, ya rabbal alamin. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.